Croeso cynnes chi i'r Oedfa'r Bore yma. Yn braf iawn cael cwmni'n gilydd mwyn addoli yr adrodd Iesu Grist gyda'n gilydd. Hyfryd gweld yr angwelwyr. Croeso cynnes chi. Gwyddio bydd chi'n profi bendith Duw gyda ni wrth i ni addoli bore yma. Ydych chi'n gweld Emyr sy'n arwain ni yn yr Oedfa'r Bore yma. Yn gwyddio bydd ti yn profi bendith hefyd wrth ti'n arwain ni, a ni wrth i ni brando ac ymateb i air Duw gyda'n gilydd. Fe chi'n gweld mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y cymryd, ac felly yn ystod yr Oedfa byddwn ni yn cymryd o'r bara'r gwyn, a mae croeso chi ymuno ni os chi'n credu yn yr adrodd Iesu Grist fel gwaredwr ac arglwydd arnoch chi. Rai clyddiadau. Eisiau diolch i Georges a'r gweddill nath helpu drefnu y noson tangwyll nos Wener. Oedd y noson hyfryd i rai ni oedd yno. Diolch yn fawr i chi am drefnu ac am y gwaith o wneud hynny. Ac yna digwyddiadau'r wythnos, wedi bod ar y sgrin, falle bod ar y sgrin nawr, dwi'n siŵr, ond mae cwrdd gweddi nos Fawrth. Cofiwch bod cwrdd gweddi ar Zoom, ond hefyd bod y gyfle i gyfarfod fan hyn. Mae yna stafell fideo gynadleddau yn y cefen, ac os chi'n dymuno, dod wyneb yn wyneb, yn bosib i wneud. A oedd yna'n ddendeth i sicr wythnos diwetha, wnaethon ni gyfarfod am y tro cyntaf. Felly cofiwch bydd yn cwrdd gweddi nos Fawrth, 7:45, ac yna mae digwyddiadau'r wythnos fel arfer. Hefyd, os chi'n gweld ar y sgrin bod yn Nadolig yn brysur ag ysau, ac ni yn bwriadu trefnu ambell i weithgaredd wahanol, ac ni'n chwilio am wirfoddolwyr ar gyfer ambell i beth, am yr rhestr eto ar y sgrin. Os chi'n gallu gwneud unrhyw beth, yna rhowch wybod ni, ac ni weld beth sy'n bosib i ni drefnu dros mis Rhagfyr. Wel, os diw'n mynd, bydd Emyr eto'n arwain ni yn Oedfa am 5:00, a dyna'r coeddiadau am bore yma. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. O adrodd ni, diolch yn fawr ti mae fraint sydd gyda ni eto'r bore yma i ddod fel dy bobl di ger dyfron di. Diolch bod ti'n estyn gwahoddiad i ni wneud hynny, a bod ti wrth dy fodd yn cael ei dod ata ti a ddoli di. Ti y Duw mawr, yr un sydd yn heiddi yn addoliad ni, yr unig un sy'n deilwng o'n addoliad ni, yr un sydd yn gyfiawn, y Duw sanctaidd, y Duw perffaith, Duw sydd wedi dechrau bob peth, ac sydd yn Dduw sydd yn mynd i ddod â pob peth i ddod. Y Duw sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, ac arglwydd wrth feddwl am foment byr am bwyd. O Dduw, ni'n rhyfeddu ac yn diolch i ti bod pobl fel ni yn cael dod o'r flaen di, i'th addoli di, yn wir yn fwy na hynny, i gael dy alw di yn dad arno ni. Ac o Dduw, ni'n dod ac yn erfyn arna ti y bore yma, ac ar hyd y dydd, i drigyrhau wrthon ni, i'n bendithio ni, i wneud mwy yn ein bywydau ni. Na mae hyd yn oed yn calonen sydd mor wamal yn dymuno, yn deisyfu. Ac arglwydd i'n gweddio yn ei digodi ni i weld bore. Mewn i'r nefoedd ei hunan, wrth i ni daddoli di. O arglwydd i'n gweddio i'r ysbryd glân fod ar waith yn ein plith ni, ac i agor yn llyged ni, i weld dogoniad di a dyfawredd di. A byddai'r y cyfan hynny, gygoniad i'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n dod yn unig y bore yma, yn ei heiddiant ti. A felly yn gofyn i ti o gynyddu enw fe yn y plith ni. Amen. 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 Diolch yn fawr. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. Emyn
cyfoethog iawn i ddechrau. Rhif 224 yn y llyfr yma yn sôn am, wel, y teitl sydd wedi cael ei roi yw Hawddgarwch Crist. Sut mae'r arglwydd Iesu yn well ac yn rhagori ar bob dim arall. Ni welodd llygad dyn erioed, ni chlywodd clust o dan y rhod am neb cyffelib iddo ef. O rosyn saron hardd eilyn, pwy ddidi mas rhinwedden yw? Fe yw bywyd nef a nef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganid yn gilydd. Mae'n trefn ni bore yma'n mynd i fod chydig bach yn wahanol, gan bod ni'n cymuno gyda'n gilydd. I ni'n mynd i darllen
o'r gair, ni'n mynd i weddio, ac yna yn mynd i troi at y bregaeth yn syth, edrych ar air Duw gyda'n gilydd, a wedyn byddwn ni'n gallu dod at y cymyn yng nghanol yr oedfa fel petai. Felly i ddechrau, ni'n mynd i ddarllen Mathew 13, ac adnodau 44 i 50. Ni'n barhau edrych ar ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist, ac fan hyn mae gennym ni 3 dameg. Ac mae Iesu yn yr adran yma, mae'n dweud 7 dameg i gyd, ond fan hyn mae dyn ni'r 3 yma sydd fel petai wedi cael ei gosod gyda'i gilydd, a felly ni'n mynd i edrych ar y 3 gyda'n gilydd y bore yma. Felly Mathew 13, adnod 44 i 50. Dyma air ein Duw. A mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor wedi ei guddio mewn maes, hynny mewn cae. Pan ddaeth rhywun o hyd iddo, fe'i cuddiodd, ac yn ei lawenydd mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwn. Eto, mae teyrnas nefoedd yn debyg i fasnachwr sy'n chwilio am berlau gwych. Wedi iddo ddarganfod un perl gwerthfawr, aeth i ffwrdd a gwerthu'r cwbl oedd ganddo a'i brynu. Eto, mae teyrnas nefoedd yn debyg i rwyd a fwriwyd i'r môr ac addaliodd bysgod o bob math. Pan oedd yn llawn, tynnodd dynion hi i'r lan ac eistedd i lawr a chasglu'r rhai da i lestri a thaflu'r rhai gwael i ffwrdd. Ond felly bydd yn niwedd amser. Bydd yr angylion yn mynd allan ac yn gwahanu'r drwg o blith y cyfiawn ac yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd. Bydd yno wylo a rhincian dannedd. Amen. Amen. Dyma air ein Duw ni. Diolch iddo fe. Mae gen i weddiad yn gilydd. Nw'n ni droi at yr arglwydd. Dad, i ni'n diolch i ti am ddiwrnod newydd, yn diolch i ti am dy ras di, dy gariad anheiddiannol sydd di achosi i'r hael i godi arno ni. Bob un, y cyfiawn a'r anghyfiawn. Ac arglwydd fi ni'n diolch dy fod ti mewn gymaint o ffyrdd yn dangos i bawb, i'r byd i gyd, yn dangos dy ffyddlondeb di, a dy heilioni di, dy gysondeb di, dy drefn di, dy nerth di arglwydd, dy fydoledd di arglwydd. Mae'r holl bethau hyn yn amlwg yn y greadigaeth. Arglwydd, mae'r byd o'n cwmpas ni'n tystio i ti, ein creawdwr, i bwy wyt ti. Ac, Dad, ni'n diolch am hyn. Ac yn diolch, o'r newydd, dy bod ti wedi dangos dy gariad i mewn ffordd arbennig iawn. A trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist, ein mwyn ni. Ni'n diolch, ni wedi canu am yr afon yma, sydd wedi ei agor mwyn ein golchi ni. Yr afon yma sydd yn tarddu o groes yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch bore yma bod ni'n cael cyfle i ddod yn hyd i ddathlu hynny, i gofio ac i ganu, ac i dyfolu di arglwydd. Dy fod ti wedi'n caru ni a wedi'n hachub ni. Ni'n diolch, a nes ymlaen bod ni'n mynd i ddod at bwrdd y cymyn. Ac yno yn mynd i allu dathlu
ein undod ni a'n gilydd, a'n undod ni efo ti o Dduw, trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ti mor dda i ni, ac mae yna gymaint o fendithio yn cael ei cynnig i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A does yna neb yn cymharu gyda fe. O, ni'n diolch. Diolch amdano fe. A ni'n gofyn nawr wrth i ni edrych ar dy air di, wrth i ni feddwl am beth sydd gan y damhegion yma yw dweud wrthon ni beth i ti eisiau dysgu ni trwy'r pethau hyn. Arglwydd yn fwy na dim, ni'n gofyn ei di ddangos i ni'r arglwydd Iesu. Dangos mwy ohono fe. Dangos i ni sut mae yn rhagori a bob peth arall. Os sgweli di fod yn dda. Dad, helpa ni nawr, bydd gyda ni. Siarad â ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Trowch at Mathew 13. Adnodau 44 i 50, y tair dameg yma. A jyst eich atgoffa chi, ni'n dal i fod ar y foment yn edrych ar ddamhegion ar y thema dechrau'r bywyd Cristnogol. Dechrau'r bywyd Cristnogol. Wythnos diwetha, fe ddysgon ni, os ych chi eisiau bod yn Gristion, os ych chi eisiau bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist, mae'n rhaid i chi weld bod chi'n methu cyfiawnhau'ch hunan. Chi'n cofio'r Phariseiad a'r casglwr trethu, a dyma ni'n gweld fyna, does dim modd i ni i gyfiawnhau'n hun ger bron Duw. Yr unig ffordd i nesau at Dduw a cael ein derbyn a'n cyfiawnhau gan Dduw yw ymostwng. Gyffesu'n pechor ni dod yn y difar a plygu ger ei fron Nawr, be ni'n mynd i weld bore yma yw hyn. Mwyn bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist, mae'n rhaid i chi weld fod yn rhagori ar bob peth arall. Os wythnos diwetha o'n i'n gweld mor bechadurus ydyn ni, bore yma fi eisiau ni weld mor wych yw Beth yw'ch trysor chi bore yma? Beth ych chi'n trysori yn eich calon chi bore yma? Mae'n gwestiwn pwysig i ofyn. Os chi falle ddim yn siŵr, falle'r ffordd ddrwydda i ffeindio allan yw i feddwl, wel, am beth ych chi'n ffeindio chi'n yn meddwl? Yn y gwely, pan chi'n methu cysgu. Neu pan mae chydig bach o lonydd â chi. Beth yw'r pethau sydd yn eich meddwl chi yn gyson? Neu am beth ych chi'n siarad? Pan chi'n sgwrsio gyda pobl, pan mae yna lyl yn y sgwrs a chi'n meddwl am rhywbeth newydd i gyfeirio y sgwrs tuag ato. Pa bynciau sydd yn codi yn gyson ar eich gwefusau chi? Neu ar beth ych chi'n gwario'ch arian chi? Ni gyd efo rhywfaint sydd o fod o arian sbar, arian sydd ddim yn gorfod mynd ar pethau fel talu'r bills ac yn y blaen. A beth ych chi'n gwneud gyda'r arian yna? Beth ych chi'n mwynhau gwario'ch arian chi neu defnyddio'ch arian chi arno fe? Neu ar beth ych chi'n treulio'ch amser chi? Felly mae dim lot o arian da chi, ond mae da chi rhywfaint o amser, a beth ych chi'n neud efo'r amser yna? Beth sy'n llenwi'r munudau yna? Pan does dim gwaith da chi, neu dim cyfrifoldebau eraill, a chi'n gallu gwneud beth bynnag chi eisiau, beth chi'n ffeindio chi'n yn gwneud, neu'n dymuno gwneud? Fi'n credu bydd llawer o'r atebion i'r cwestiwn yna yn dangos i ni beth yw trysor ein calon ni. A peidiwch am ddeall, does neb ohono ni yr hyn i ni eisiau bod.
Mae pob math o bethau yn gallu fod yn brwydro am ein sylw ni, yn cystadlu am ein calonau ni. Ond y gwir yw, os ych chi'n Gristion y bore yma, neu os ych chi yn dymuno dod yn Gristion, mae'n rhaid i chi allu dweud hyn, Iesu yw y trysor pennaf. Mae Iesu yn well na phopeth arall. Fi eisiau Iesu fwy na phopeth arall, a fi eisiau bod eisiau Iesu. Hynny yw, ydw fi'n anghofio hynny, ydw fi'n rhoi fy amser a fy arian a fy meddwl a fy ymdrech i bob math o bethau gwael arall ar y deg, achos fi'n anghofio a colli golwg arno fe, ond beth i fi wir eisiau. Beth i fi wir eisiau gallu dweud yw mae fe yw fy mywyd i. Fe yw fy mhopeth i. Dyma ran o ddechrau'r bywyd Cristnogol i ddewis cyn pob peth arall. Drychwch ar y sampl sydd gennym ni yn y ddameg gyntaf yma. Mathew 13, adnod 44. Arglwydd Iesu'n dweud hyn, mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor, wedi ei guddio mewn maes. Pan ddaeth rhywun o hyd iddo fe cuddiodd ac yn ei lawenydd mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwnnw. Mae Iesu'n dweud stori. Mae eisiau ni ddychmygu person yn mynd a maen nhw'n dod o hyd i drysor mewn cae. A fi siŵr bod pob math o gwestiynau yn codi yn does, ni eisiau gwybod mwy yn dyn ni. Pwy yw'r person yma? O ble daeth y trysor yma? A ni, dyw'r atebion ddim yn cael ei roi i ni. A dyw ddim yn amlwg pan bod nhw yna, yn y lle cyntaf, falle mae gwas o nhw. Yn gweithio mewn cae ar rhan rhywun arall. A mae bynnag reswm yn nhw yno. A maen nhw'n dod o hyd i drysor, na mae hynny'n sôn yn od i ni. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid ni gofio nôl yn y ganrif gyntaf, oedd dim gennych chi banciau fel sydd yn ni, oedd dim contactless payments a rhywbeth fel ar gael oedd e. Felly, os ych chi eisiau cadw'ch arian chi'n saff, rhag lladron ac yn y blaen, un ffordd oedd pobl yn gwneud hynny'n ddigon aml oedd claddu. Hynny o'n nhw'n cuddio fe yn eu cae nhw mewn darn o dir oedd yn perthyn iddyn nhw. Felly, mae rhywun wedi gwneud hynny, ddim yn gwybod beth ddigwyddodd i'r person, falle bod nhw wedi marw neu rhywbeth arall wedi digwydd, ond ta waith, mae'r person yn y ddameg yn ffeindio'r trysor yma. A be maen nhw'n gwneud? Wel, yn ei lawenydd, mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwnnw. Nawr, ar y pwynt yma, mae lot o bobl yn cael eu temtio i fynd ar tangent. Maen nhw yn gofyn y cwestiwn, wel, ydy e'n dderbyniol i wneud hyn? Hynny yw, nag oes yna rhywbeth chydig bach yn dwyllodrus. Mae'r person yma, maen nhw wedi ffeindio nhw drysor sydd ddim yn perthyn iddyn nhw. A wedyn maen nhw'n cuddio fe eto ac yn mynd ac yn prynu'r cae heb ddweud wrth neb mwyn cael y trysor. Ydy hwnna'n onest? Ydy hwnna'n beth da? Nid dyna'r pwynt. Dameg yw hyn. Nid dyna'r wers mae'r arglwydd Iesu'n ceisio i ddysgu fan hyn. Beth yw'r pwynt? Beth yw'r wers mae'r arglwydd Iesu'n ceisio i ddysgu? Wel, hyn. Mae yna rhywun sydd wedi ffeindio rhywbeth a dyn nhw ddim hyd yn oed yn chwilio amdano fe. Ond nhw ddim mas yna, nid rhywun efo metal detector oedd hyn, yn mynd i chwilio am drysor cudd, ond nhw ddim yn gwybod bod yna. Ond am bynnag reswm o'n nhw yna, a siwr bynnag wnaeth e ddigwydd, wnaeth nhw ffeindio'r trysor yma, ac maen nhw'n gweld beth yw e. Trysor yw e. Mae'n werthfawr.
A fi eisiau fe, fi angen e. Trysor yw e, a mae'n well na'r hyn sy'n gen i ar y foment. Yn wir, y peth gorau gallai wneud yw gwerthu y cwbl sydd gen i mwyn cael hwn. Na'r pwynt. Dim oedi. Dim amheuaeth. Ydy hwn yn syniad da, ydy hwn yn benderfyniad doeth. Maen nhw'n gweld bod yna ddim cymhariaeth rhwng beth sy'n ganddyn nhw a beth sy'n cael ei gynnig fan hyn iddyn nhw yn y trysor yma. A mae Iesu'n dweud fod teyrnas nefoedd yn debyg i hyn. Falle bod e'n wir amdano chi. Y bore yma, falle bod e'n wir am rywun i chi yn ei nabod. Ond ydych chi pobl yn does sydd ddim fel petai nhw'n edrych am ddim byd mewn bywyd. Maen nhw'n hapus. Maen nhw'n fodlon. Maen nhw'n gweithio'n galed. Mae ganddyn nhw ddigon. Maen nhw'n hapus. Ac yna, mae yna rhywbeth yn digwydd. Falle bod wedi digwydd i chi. Yn gwbl annisgwyl, mae'r person yma yn dod o hyd i drysor. Trysor yr arglwydd Iesu Grist, trysor yr efengil. Ryw sut neu gilydd, falle mewn sgwrs, falle trwy bregaeth, falle trwy wylio ryw oedfa ar y we, falle trwy darllen rhywbeth mewn cylchgrawn neu llyfr neu pob math o ffyrdd eraill. Mae fel petai bod i rhaw nhw wedi taro'n erbyn rhywbeth. Mae'n dinc. Beth yw hwn? A wedyn maen nhw'n palu, neu chi falle yn palu chydig bach yn ddyfnach, a mae'r trysor yma'n amlygu hun, a y newyddion da yma, y newyddion gorau erioed, a mae yna newid yn digwydd. Chi'n gwybod bod rhaid i chi gael e. Chi'n gwybod bod hwn yn well na'r hyn sy'n gennych chi. Ac os i chi bore yma, os i chi ar y pwynt yma, o gael eich annog chi nawr, bore yma, i roi heibio pob peth arall a derbyn y trysor. Beth sy'n wych yw, ni ddim angen gwerthu popeth mwyn prynu'r trysor yma. Na, mae'r trysor yn cael ei gynnig i ni'n rhad ac am ddim. Ond mae rhaid i ni fod yn barod i roi lan popeth ei fwyna. Mae'n rhaid i ni ddweud, does dim byd arall i fi eisiau, does dim byd arall i fi i angen, ond hwn. Cael adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Cael perthynas gyda Duw trwy ffydd ynddo fe. Cael maddeuant, pechodau a bywyd tragwyddol trwy'r arglwydd Iesu Grist. Falle bod hwnna... falle bod chi ar y pwynt yna nawr. Falle bod chi jyst ddim wedi bod yn chwilio. Falle bod chi wedi bod yn teimlo'n ddigon dedwydd eich byd chi. Ond yna, yn sydyn iawn, chi wedi dod i weld na, mae yna rhywbeth fan hyn. Mae yna rhywbeth fan hyn a fi angen e. Ond i fi, mae yna rhywbeth hynod o gyffroes, rhywbeth fan hyn dylse'n ysgogi ni fel Cristnogion. Mae Iesu'n disgrifio person oedd heb unrhyw ddiddordeb os allai roi e fel yna, a mae sefyllfa nhw'n cael ei drawsnewid yn syth. Falle bod yna bobl i ni nabod ar y foment, a chi wedi trial siarad â nhw, chi wedi trial rannu gyda nhw, chi wedi trial gwahodd nhw i bethau, a bob tro lan at nawr, yr ateb yw, ond wel diolch, mae yna beth caredig, ond na fi'n oce. Fi'n iawn fel ydw i. Os ai angen hynny.
Be mae Iesu'n gweud fan hyn yw bod modd i'r person yna'r person falle chi'n meddwl sdim gobeith o gwbl perswadio nhw neu denu nhw. Mae gobeith bydden nhw yn annisgwyl, yn sydyn iawn, yn dod i weld bod yna drysor fan hyn. Ond yna, mae ydych chi'r ail ddameg yma'n does. Adnodau 45 a 46. Eto, mae teyrnas nefoedd yn debyg i fasnachwr, sy'n chwilio am berlau gwych. Wedi iddo ddarganfod un perl gwerthfawr, aeth i ffwrdd, gwerthu'r cwbl oedd ganddo, a'i brynu. Na, mae'n un ystym yr ail ddameg yma'n debyg iawn, ydy chi'n gweld siwr mae hwn yn ffitio gyda'r un cynta. Mae'n ddigon tebyg mewn gymaint o ffyrdd. Ydych chi berson? Mae'r person yma yn dod o hyd i rhywbeth gwerthfawr, perl fan hyn, a maen nhw'n gwerthu popeth mwyn ei gael e. A felly falle ar yr olwg gyntaf bod chi'n crafu'ch pen, ydy Iesu jyst yn gwastraffu amser yn dweud yr ail ddameg yma? A beth yw'r pwynt? Siwr mae'n ychwanegu at ein dealltwriaeth ni o gwbl, wel edrychwch eto. Mae yna wahaniaeth yn does. A mae'r wahaniaeth yn un pwysig iawn. Y gwahaniaeth yw bod yr person yn yr ail ddameg yma yn chwilio. Maen nhw yn chwilio. Mae teyrnas nefoedd yn debyg i fasnachwr sydd yn chwilio am berlau gwych. Mae Iesu fan hyn yn disgrifio rhywun gwahanol iawn i'r cyntaf. Dyma chi rhywun sydd yn gwybod fod yna rhywbeth ar goll. Dyma chi rhywun sydd yn gwybod bod yna fwy ar gael na'r hyn sydd gennyn nhw. Maen nhw'n barod i gydnabod hynny. Fe nhw'n nhw ddweud yn onest, mae yna rhywbeth ar goll yno fi. Hynny yw, mae gen i fwyd a diod, mae gen i to dros ym mhen, mae gen i ddillad a ffrindiau a gwaith, a fi'n hoffi'r pethau hynny, ond mae'n rhaid bod yna fwy. Mae'n rhaid bod yna fwy. Dwi ddim yn ddigon. A mae'r person yma, maen nhw wedi bod yn chwilio, maen nhw wedi bod yn casglu fan hyn perlau gwerthfawr. Hynny yw, maen nhw wedi bod falle yn mynd i gyfarfodydd gwahanol, wedi bod yn ymchwilio i feisydd gwahanol, falle bod yn edrych mewn i cryfyddau gwahanol neu isms gwahanol a grwpiau gwahanol ag syniadau gwleidyddol gwahanol. Yr holl beth yma'n chwilio am atebion, pam I fi yma, pam bod ni yma, beth yw ystyr bywyd, beth yw pwrpas bywyd, a hyd yn hyn, maen nhw wedi cael eu siomi. Maen nhw wedi dod ar draws rhai pethau da, ond maen nhw'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll. Ac yna, o'r diwedd, maen nhw'n ffeindio fe. Wedi iddo ddarganfod un perl gwerthfawr. Aeth I ffwrdd a gwerthu'r cwbl oedd ganddo, yn cynnwys yr holl perlau eraill oedd wedi casglu, a'i brynu. Unwaith eto, falle bod hynny'n disgrifio chi, y bore yma, neu rhywun chi'n nabod. Falle bod chi wedi bod yn chwilio, chi wedi bod yn ymwybodol bod yna rhywbeth ar goll. Mae pob math o bethau da yn eich bywyd chi, ond chi'n gwybod bod e ddim yn ddigon. Falle bod chi wedi bod yn chwilio, falle bod chi wedi bod ar y we yn edrych ar yr opsiynau gwahanol mas yna, yn chwilio am atebion. O'ch chi'n gwybod bod e ddim yn ddigon. Ac yna, o'r diwedd,
chi wedi dod i sylweddoli, falle'r hyn i chi wedi gwybod yng nghefn eich meddwl ers blynyddoedd, mae dim ond un perl sydd. Dim ond un perl gwerthfawr sydd. Sef yr arglwydd Iesu Grist. Ac os i chi wedi cyrraedd y pwynt yna bore yma, eto gael eich annog chi i'w dderbyn i roi lan popeth arall ei fwyn I ddweud, i benderfynu nawr, fi'n barod I golli popeth. Achos o gymharu gyda fe, mae popeth arall yn sbwriel. O gymharu gyda fe, mae popeth arall yn ddim byd. Un ffordd sydd at Dduw. Un trysor sydd, un perl. A mae'r cwbl yn cael ei gynnig i'r bore yma yn rhad ac am Dduw. Mae'n wych. Mae'r arglwydd Iesu, yr un sydd â phob awdurdod, y cwbl yn iddo fe, a mae'n roi Mae'n cynnig I ni. Mae'n dweud, dewch I rannu yn fy etifeddiaeth fi. Dewch I dderbyn pob bendith ysbrydol yno fi. Nes ymlaen fyddwn ni'n cael cymyn efo'n gilydd. Y bara, gwyn, yn atgoffa ni o'i gorff a'i waed a'i aberth yr hyn oedd e'n barod I wynebu a'i ddiodd mwyn rhoi'r holl beth yma I ni ynddo fe. Chod does dim byd arall yn cymharu gyda hyn. Just meddyliwch nawr, o'n i'n gofyn ar y dechrau, beth I chi yn meddwl am, beth I chi yn siarad am, beth I chi'n gwario'ch arian ac yn treulio'ch amser arnyn nhw, a dim os pa mor dda yw'r pethau yna ynddyn nhw I hunan, os ni'n onest, dyn nhw ddim yn cymharu ydyn nhw. Pan chi'n gosod nhw ochr yn ochr efo'r arglwydd Iesu Grist, does na ddim cymhariaeth. Na'r ail fameg. Nawr, wrth gwrs, mae'n un ystyr beth I fi wedi disgrifio fan hyn yw dwy eithaf, yn dweud, yr extremes posib. Rhywun oedd ddim yn edrych o gwbl, a jyst yn digwydd fel petai dod ar draws y trysor. Ac yna person sydd wedi bod yn chwilio yn ddyfal ac o'r diwedd yn dod o hyd i'r peth. Mae'n y ddwy eithaf. A'r tebyg yw, I lawer ohono ni fydd ein profiad ni rywle yn y canol. Rywle ar y spectrwm yna fel petai. A felly, mewn ffordd, dyna pam fi'n credu bod dynnu y trydydd dameg yma. Y trydydd dameg yma sydd ddim cweit I weld yn ffitio'n naturiol ydy hynny. Mae'r ddau gyntaf yn amlwg yn perthyn i'w gilydd, ond pam y drydydd yma te? Adnod 47. Eto, mae teyrnas nefoedd yn debyg I rwyd, a fwriwyd i'r môr ac addaliodd bysgod o bob math. Pan oedd yn llawn, tynnodd dynion hir lan ac eistedd I lawr, a chasglu'r rhai da I lestri, a thaflu'r rhai gwael I ffwrdd. Felly y bydd yn niwedd amser. Bydd yr angylion yn mynd allan ac yn gwahanu'r drwg o blith y cyfiawn, ac yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd. Bydd yno wylo a'r rhinciam dannedd. Beth yw pwynt y ddamheg olaf yma? Beth yw'r wers mae'r arglwydd Iesu yn ceisio I ddysgu ni? Wel, fi'n credu mae'r pwynt yw hyn. Sdim ots sut I chi'n dod yn rhan o'r deyrnas. Ar ddiwedd y dydd, neu ar y dydd olaf, dim ond un categori o Gristion sydd.
y rai sy'n cael ei disgrifio fan hyn fel pysgod da. Mae'r ddarlun yma'n does, y rwyd yma, rhyw fath o dragnet. A mae'r rwyd yma'n cael ei thynnu trwy'r dŵr a mae'r holl bysgod sydd yn y rhan yna o'r dŵr yn cael ei casglu i fewn. Ac eto, bod chi'r holl wahanol mathau o bysgod yma, sut maen nhw'n cael ei rhannu? Hynny yw, nid yn ôl ei maint, a nid yn ôl ei species neu unrhyw beth fel yna, just dau gategori sydd, yn dyfa? Dau grŵp. Y rai da a'r rhai gwael. A mae Christ yn dweud, mae fel hyn fydd yn ei ddyfarn ar y dydd ola. Mae'n dweud fydd pob un person yn cael ei galw gerbron ei orsaf e. Pobl o bob lliw a llun. Ac yn y dydd yna, fe fydd yna wahanu, rhannu mawr yn digwydd. A beth sy'n drawiadol yw, yn y dydd yna, bydd pawb yna, yr amrywiaeth mwyaf posib o ran rhyw ag oedran a statws cymdeithasol a hil a chefndir a phrofiad. Pobl mor wahanol i'w gilydd, mae Iesu'n dweud byddwch chi'n gallu gosod nhw mewn i ddau gategori. Y da a'r drwg, y cyfian a'r anghyfian, y byw a'r meirw. Wel, y pwynt yw hyn. Be sy'n eich gwneud chi yn bysgodyn da yn y dydd hwnnw? Be sy'n mynd i'ch roi chi yn y categori hynny o bobl sydd yn cael eu cyfri'n gyfiawn ac yn dderbyniol gan Dduw? Be sy'n mynd i'ch gwneud chi yn Gristion? Wel, y ffaith bod chi wedi gadael popeth a wedi ymddiried eich bywyd ynddo fe. Na'r gwahaniaeth. Ni dyna sy'n gosod y Cristion ar wahân. Nid siwr i chi wedi dod i gredu. Hynny yw, yn y dydd yna bydd Christ ddim yn dweud, chi nath ffeindio fi bod chi ddim yn edrych, ewch chi sefyll draw fyna. Chi oedd wedi bod yn chwilio'n ddyfal am flynyddoedd, ewch chi draw fyna, ewch chi hyn. Chi sydd yn categori yma o Gristion, chi sydd wedi dod yn Gristion. Na. Na, fydd e'n galw pob un sydd wedi trysori yr arglwydd Iesu. Pob un sydd wedi bod yn barod i werthu popeth, i roi popeth lan, i golli popeth ei fwyn Pawb sydd wedi gosod ei brin o arno fe, a'i drysori uwch ben pob peth arall, a bydd e'n cymryd ni gyd ato fe ei hun. Dim ots siwr i chi'n dod yn Gristion, dim ots pryd i chi'n dod yn Gristion, dim ots beth sydd wedi bod yn wir amdanoch chi cyn i chi ddod yn Gristion, dim ots os i chi jyst i digwydd troi lan yma bore yma, neu chi wedi bod yn chwilio amdano fo, dim ots, am y pethau yna i gyd, y cwestiwn. Y cwestiwn yw, heddi nawr, ble ma'ch trosor chi? Ble ma'ch trosor chi? Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynef yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 460. Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef sy'wch popeth i syrhod. Na welodd lluoedd nefoedd fawr gyffelib iddo erioed. Fe yw ffynon fawr, pob dawn graidd holl ogoniant i, a ryw drysorau fel y môr a guddiwyd ynddo'i hun. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd.
Fi am ddod nawr at bwrdd y cymun, neu swper yr arglwydd. Ac fel nath Rodri nodi ar y dechrau, mae'r bara a'r gwin yma, mae ar gael, mae'n cael ei gynnig i bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a wedi ymddiried ynddo fe yn unig fel eu harglwydd a'i gwaredwr nhw. Neu, i osod e'n hermau y bregau, mae'r cymun yno i bob un sydd wedi penderfynu gadael popeth mwyn dilyn Crist. Pob un sydd wedi i ffeindio fe, sydd bynnag nath hynny ddigwydd, a wedi gweld ynddo fe trysor sydd yn well na phob dim arall. Pawb sydd wedi credu ynddo fe, di roi ffydd nhw ynddo fe. I ni yn gofyn, os nag yw hynny'n wir amdano chi, i ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Ac i ddefnyddio'r amser yma yn awr i meddwl am beth ych chi wedi glywed bore yma, meddwl am yr hyn ych chi wedi glywed o'r blaen am yr arglwydd Iesu Grist. A defnyddio'r amser yma i'w geisio fe yn eich calon chi. Gair o esboniad i'r rheini o falle ddim yma tro diwetha i ni gymuno efo'n gilydd. Ni'n ceisio bod yn ofalus, ceisio dilyn canllawiau i gadw pawb mor ddiogel a phosib. Felly be fydd yn digwydd yw bydd Dewi yn gyntaf yn rhoi diolch am y bara, ac yna fydd yr henuriad yn dod o amgylch gyda'r bara, a mae ganddyn nhw tongs fel bod dim rhaid gafel yn y bara, a bydden nhw'n gollwng un darn o bara mewn i'ch dwylo chi. Okay? Felly, jyst triwch gosod eich dwylo allan yn fawr fel bod nhw'n gallu gollwng y bara i'ch dwylo chi. Os newch chi gadw'r bara, nawn ni gyd fwyta efo'n gilydd ar ôl i bawb dderbyn. Ac yna, mewn ffordd tebyg, bydd Rodri yn rhoi diolch am y gwin. Bydd y gwin yn cael ei ddosbarthu. Os newch chi jyst fod yn ofalus wrth gymryd cwpan o'r treis, jyst triwch peidio cyffwrdd mewn cwpan arall heblaw am yr un i chi yn ceisio i gymryd. Jyst trio bod mor ofalus ag y gallwn ni. Eto, cadwch y gwin yna nes bod pawb di derbyn fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd. Gyda'r Dewi. Diolch i ti yn tad am roed fel mae'r bore yma. Diolch i ti am beth sydd wedi i ddarllen a esbonio i ni. Ac ni yn gwyddio bydde yna bendith yn dod i ni bore yma. A bydde ni yn ymateb i'r hyn ni wedi glywed. Ac bydde ni bob un ohono ni yn bobl sydd nawr yn y munudau yma. Ac wedyn ni fynd adre yn bobl sydd wir yn gweddio go iawn am agosau at y ti, am i ti'n helpu ni i feddwl yn ymyrferol am beth ni wir, beth sydd wir yn drysor i ni, beth sydd yn cymryd yn munudau ni, yn amser sbar ni, beth sydd ar ein meddwl ni, beth ni wir yn deheu cymrydwydio amdano. Ac ni yn gweddio nawr, ni ddod at fwrdd y cymun, byddwn ni yn gweld pam rwy ti o arglwydd yn drysor mor fawr ac yn werth cefnir popeth arall mwyn dy gael di. Ni yn gweddio. Yn achos bob un ohono ni, byddwn ni wir yn gweld colled yw ennill popeth arall. Os nag ni yn dennill di dy hunan. A ni'n dod nawr ffwrdd y cymun yn ymwybodol o'n cychodau ni, ni'n ymwybodol o bechod ym mhob man.
gyda chi'n hanes. Os ni'n troi wylio'r newyddion, le bynnag ni'n troi, yna bechod, yna ddyglioni. Pan ni'n troi i mewn i edrych i'n bywydau colonnau ni'n hynny, ni'n gwybod hefyd, ni'n llawn feiau. Ac ni'n difaddu ni, bod ni'n gallu bod mor ffôl i fydd bod ni yn gallu delio â'r pethau yma, bod ni'n gallu dod ar i'w gyfiawnder yn hynny. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist a'i byrdedd wedi dod i'r byd drwg yma, i achub ei drwg fel ni. Diolch, mae fe yn unig yn ddigon mawr i ddelio gyda pechoedd y byd, gyda diafol, gyda marwolaeth i hunan. Ac ni yn dod nawr yn gwybod bod ni'n dlawd ac yn anylluog i wneud dim byd dros o'n ni'n hynny. A ni'n diolch i ti am fywyd, am marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n stopio nawr ac yn myfyrio am yr hyn nath e gostio iddo fe i fynd i'r dros. I ddod i'r byd yma yn lle cyntaf, i byw bywyd yng nghanol pechaduriaid ac trwy i holl fywyd, bob dydd yn ifedd i ti o dad, i ni wedi methu ym mhob ffordd. Diolch am ei fuddod e. Diolch am i ddewrder e. Diolch bod e wedi parhau yn ifedd hyd y diwedd. Ni'n meddwl nawr am y dyddiau ola yna, yr oriau ola. Yr hyn nath e ddioddau, y troi cefn arno fe, gwawdio ar y poen corfforol ac yn fwy na dy byd yn gorfod gweiddi o ddiw, pa ham yn fydewist. Ni yn gwyddio adwyd y bydde myfyrio nawr yn y munudau yma. A'r ddioddefaint ar arglwydd Iesu Grist. A gymaint mae wedi costio iddo fe i allu ein hachub ni. Yr unig ffordd oedd ein hachub ni. A dwi'n ni gwyddio bydde y pethau yma, meddwl am dan a ti, meddwl am yr arglwydd Iesu, yn toddi ein clonau caled ni, ac yn gwneud i ni i fod yn gallu gwerthu popeth arall er mwyn dyddilyn. Ni'n gwyddio nawr, bydd gyda ni yn y munudau yma. Ni'n gwyddio bydd y cyfan yn help i ni, yn fodd i ni, i droi ata ti, i gael yn sancteiddio, i fod yn fwy tebyg i ti. Ac yn y pen draw, bydd hynny gyd mwyn i dy enw di i gael ei ofynebu. Bydde mwy a mwy yn dod i geisio y trysor yma. O, diolch i ti arglwydd am dy ras ni. Diolch i ti bod ni yr un peth, rai sydd wedi ceisio a ceisio. A rai sydd wedi torri mewn yn y bywydau ni, bod ni'n rhedeg i'r cyfeiriad arall. O, diolch arglwydd sy'n byd yn ei ymffrostio ynddo. Diolch i ti am dy ras di tuag ateb. Bydd gyda ni nawr ac helpa ni i agosau ato ti, gan ein bod ni'n dod yn enw Caerdydd Iesu Grist yn unig. Amen.
Newyddion. Arglwydd Dduw, ni'n diolch ti mai trysor sydd gyda ni. Ni'n diolch ti, mae nid set o reolau neu dyfodau mae rhaid i ni gadw a brwydro i'w cadw i ti wedi rhoi ni. Ond yn ytrach trysor dy fab di. Arglwydd ni'n diolch ti bod wedi gweiddi gorffennwyd ar y groes. Bod wedi cyflawni'r gwaith. Bod wedi gwneud y cyfan mwyn. Bod i fywyd cyfiawn ni yn cael ei gyfri i ni. Arglwydd ni'n ddim yn rhyfeddu bod y dyn yn y cae a'r dyn yn casglu perle yn llawenau ac yn rhyfeddu ac yn gwerthu pob peth mwyn cael y trysor. Arglwydd ni'n gweddio byddai'r un agwedd gyda ni bod yma wrth i ni fyfyrio nawr ar berson a gwaith yr Arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni yn rhyfeddu ac yn llawenhau ac yn wir bydde dim cost i gyfri am bod y trysor mor fawr, mor werthfawr, bod cael yn bob peth i ni. Arglwydd ni'n diolch i ti bod wedi rhoi pob peth ein mwyn ni, a ni yn anheilwng. Diolch ti bod wedi dioddau y gwawd a dirmig y bobl. Bod wedi dioddau'r boen corfforol, ond yn diolch ti bod wedi bod yn fodlon dioddau hyd yn oed uffer ni hunan o gael gwynebu llyd barn cyfiawn y tad. Arglwydd ni'n gweddio bydde gwirionedd mewn wrth ni gymryd nawr o'r gwyn, yn sobri ni ar un llaw, ond hefyd ar y llaw arall yn llanw ni, a llawenydd yr ysbryd lan, wrth ni feddwl am ein gwaredwr ni, am dy dosgyr i di, a dy heilioni di, tuag ato ni. Arglwydd ni'n diolch i ti bod y trysor yma yn mynd yn fwy gwerthfawr wrth i ni fwynhau. Arglwydd ni'n diolch i ti bod yna ddydd yn dod pan gawn ni i weld fel y gymau. Ni'n diolch ti bod yna ddydd ble mae, fel yn y ddameg, y pysgod yn cael ei gwahanu. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr byddwn ni yn bobl sy'n ymddiried yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni gymryd o'r gwyn yn cofio mai dim ond dros dro mae'r ddefod i ni, a bod un dydd cawn ni fwyta a gyfed a gwledda gyda'r Arglwydd Iesu Grist i a'i fwynhau yn drysor am dragwyddoldeb. Dduw, trigyrhaw wrthon ni, gweithio arno ni, bydd yn raso ni'n gofyn a agor yn llyged ni i weld beth yw rhyfeddod yr Arglwydd Iesu Grist a bod ni'n ei drysori fe. Yn wir, fel mae yn rhyfeddol yn trysori ni goniant iddo fe. Amen.
gwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn. Yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Dewch ni yfed efo'n gilydd. O dad, i ni yn diolch i ti am yr trefn yma, yr cynllun yma, y ffordd yma, a drefnwyd cyn amser mwyn achub rai fel ni. Dad, i ni'n yn diolch fod ti wedi'n caru ni fel hyn. Diolch unwaith eto am barodrwydd yr arglwydd Iesu i ddod ac i ddioddef ac i farw dros rai heb unrhyw werth na brydferthwch yn perthyn i ni. Arglwydd, diolch am hyn. Ni'n gofyn nawr arna ti i gymryd o'i eiddo fe, o'i heiddiant ac a wneud i arglwydd. Ein bendithio ni nawr, wneud i nerthu ni trwy'r pethau hyn arglwydd. A wneud i'n galluogi ni fyw ein bywydau ni mwyn yr arglwydd Iesu Grist. A mynd bod ni'n gofyn yn ei enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i barhau i addoli, ni'n mynd i ganu rhif 33 yn yr atodiad nesaf. 33 yn yr atodiad. Ni o'n paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adren ôl i gorlan Duw. Ond hyn a o'n, ei eni ef o forwyn a ffresau Bethlem roddwyd iddo'n gryd. A rhodiodd isel lwybrau Galilea ac felly rhoddwyd ceidwad gwew i'n byd. Nawr ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Steddwch. Mae'n jyst mynd i gael ychydig o amser nawr i ymateb, i fyfyrio, i weddio, ceisio'r arglwydd efo'n gilydd. Psalm 103 yn dweud hyn, fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a'r cyfan sydd yno fe enw sanctaidd. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrygaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau. I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Gosododd yr arglwydd ei orsedd yn y nefoedd, ac mae ei frenhiniaeth ef yn rheoli pob peth. Bendithiwch yr arglwydd ei angylion, rhai cedyrn sy'n gwneud ei air, ac yn ei fyddhau i'w eiriau. Bendithiwch yr arglwydd ei holl luoedd, ei weision sy'n gwneud ei ewyllus. Bendithiwch yr arglwydd ei holl weithredoedd ym mhob man o dan ei lywodraeth. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd. O arglwydd i ni am fendithio dy enw di. I ni am fawrygu dy enw di. I ni am sancteiddio a chodi dy enw di uwch pob enw arall. Arglwydd, i ni am i ti dderbyn y clod drwy ti yn ei heiddi. O dad, ni'n diolch fel i ni newydd i ddathlu, yn diolch am faddeuant pechodau. Ni'n diolch i ti am heddwch cydwybod. Yn diolch dy fod ti'n clirio neu o grwydd. Yn diolch dy fod ti wedi'n codi ni o'r pwll ac ata ti dy hun. I ni'n diolch am ein mabwysiadu ni fel plant i ti. I ni'n diolch i ti am fywyd tragweddol. I ni'n diolch i ti am yr addewid sydd o nefoedd a deiar a chyrff newydd.
Arglwydd, ni'n diolch, mae'r arglwydd Iesu'n dweud bod e wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. I ni'n diolch ac yn bendithio dy enw di am y pethau hyn i gyd, ond yn fwy na hynny. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu ei hun. Yn diolch mai ynddo fe a trwyddo fe i ni'n derbyn y pethau yma i gyd. Arglwydd, fe yw ein trysor ni. A dad, i ni'n gofyn nawr, bore yma, yn y munudau yma, ond hefyd prynhawn yma, heno, fori yn yr wythnos sydd o'n blaen ni ar wythnosau ddod, ni'n gofyn arna ti i ddangos mwy o'r arglwydd Iesu i ni. Fel y mae yn ei ysblander, yn ei fawredd, yn ei brydferthwch, ac arglwydd wrth i ni weld a phrofi mwy o Iesu, helpa ni i ollwng ein gafel ni ar bethau'r byd. Dad, ni'n gofyn nawr arna ti'n helpu ni yma i feddwl beth yw'r pethau hynny i ni'n aml yn trysori ac yn caru ac sydd yn gallu cymryd dyled i yn ein bywydau ni. Arglwydd yn aml iawn, mae'r pethau yma'n bethau ddigon da. Neu o leia dyn nhw ddim yn ddrwg ynddyn nhw ei hunain. Dad, y bethau yma pawb arall yn eu ceisio. O, Dad, helpa ni weld. Beth yw'r delwau, beth yw'r eilunod hynny sydd yn ein bywydau ni? A helpa ni i roi nhw heibio. Dad, helpa ni i roi lan, i gael gwared, i daflu ffwrdd unrhyw beth yn ein bywydau ni sydd ddim yn dda, sydd ddim yn help, sydd ddim yn ein galluogi ni i dyddilyn a dy wasanaethu di yn well. Ac arglwydd, helpa ni o ddydd i ddydd i fyw mewn ffordd sydd yn dangos mae ti yw ein trysor ni. Dad, ni'n gofyn nawr am dy ysbryd glân di. Ni'n methu gweld y pethau hyn, ni'n methu credu'r pethau hyn, ni'n methu gweithredu ar y pethau hyn yn ein nerth yn hunan, i ni angen di arglwydd. Der arglwydd, ysgweli di bod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mae ganddo ni enmyn arall i orffen yn hoed fyny. Ni'n mynd i ganu rif 8 yn yr atodiad. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Trydydd pennill yn dweud, dyw allan hangen beth o'i gyfoeth drud, ni'n colli'r chwaith tregarog yw o hyd. Trysor sydd ynddo perl o ddwyf o fri, a'i ras ar oes y trysor hwn i mi. A ni sefyll i ganu.
bydded i'r arglwydd dy bendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.